Доказательство ло еза тӀаккха. Точно муха хӀора дара те, ойла е еза иза белха. Факт, дӀайийна хӀума иштта, хьалайолуш и момент яц, Ибра. Дитта, например, ахь хӀун дӀадийцча, жим-жим доккха хуьлуш, жим-жим доккха хуьлуш. Это симуляция йолуш санна-м хетий? Виртуальный реальность чохь ца дало иза. Дало хӀара, ткъа эццахь хета база уже, реальность ца хетий. Это реально невозможно хӀума дуй. Хун буьрта дӀабийча, Не, виртуальный реальность чохь а ма бело, буьрка а дӀабело. Цунах дитта а хьаладало. Реально ма дац, стаг ве ло хьоьга. Ло. Цундела бац, кхузахь ду и тера бац, чӀогӀа кхетий цунах. Эца игра санна. Дуьнен чохь чӀогӀа тера ду и хӀумаш бац. Реальность йолуш санна ду хӀара, дӀадийна дитта хьаладалар. Цундела хьоьга бала ма бала, виртуальный реальность чохь а далуш хилча. Почему ты не допускаешь? Эцу моментахь допускать до, бала ма бац, тӀаьхьа ца кхуьу. Дитта хьаладалар цецваьнна ву хьо, Ӏийса. Цец. Муха цецдина? Ну, цец. ХӀунах дитта хьаладалар? Цец хӀума ма дац. Жим-жима доккха хуьлуш ду и дитта. Адам, например, бер ду дуьнен чу даьлла, жим-жима, цхьанна хӀуманца кхин связь йоцуш, жим-жима доккха хуьлуш ду и. И уже цецвала хӀума ду, я ойла йича. Это не просто так. До объяснения шаризе, ну, яги энергия ма юй цигахь. Ӏийса, кху дуьнен чохь шедолу стоьмаш, шайолу ископаемый, дечка, куьзга, песок, даш долу, шедолу хӀума цхьа подогнанный долуш санна иштта возникать до хьан коьртачохь иштта. О? Ну, шадерг иштта под удобство, иштта подогнать дина долуш санна иштта возникать ца йо чувство. Подогнать дина дитташ хӀумаш, например, стоьмаш хӀумаш иштта бая? Да, дитташ, стоьмаш, ну, адамо дукха ерг цигахь селекция ма ю, эццахь жимма деш, вот. Потом хӀокху шо говр яц, нийса размером, перед транспорт ю. Йолан дера, а хаьржина ю иза, бежан тӀехь ца воно, эмкалш уже вайн ца мега, удобно ег а хаьржина. Это уже привычно. Ну, кхин юй тӀаккха говр санна иштта дӀаэккхаш, кхин де ю. Я. Лом ду, цуьйкъа лом ду. ГӀехь размераш йолуш, ну, хищник ма ю, хищникаш. Хищникаш вай опасный ю кхетий. Хищник опасный, управляемый яц. Говр чётко подогнанный, например, ю. Да, хӀун ала лууш вара аса тӀехь? Вайна хаьхкина ю ала лууш вара? Ну, цхьа шадерг хьуна иза дечка а ю, эчка а ду хьуна, кхузахь. ХӀинца со шу позицехь волуш, хьо сан позице ваьлла санна ма гӀулли, тӀаккха-м сан вопрос кхоллало хьуна сразу. Хьан хӀун позиция ю? Хьан вообще оппозиция ма ю хьан? Со де машен хӀунда ца яйтина, говре къа дац. Ну, походу, машен уже. Походу, мир яра дуьхьал хехканчера къа дац говрнаш. Хьекъал хӀума развить, хьекъал хӀума хьай развить. Я шишт, как бы, сразу развить хӀунда ца хуьлу. Сразу хӀара хьекъал ду шуна, машен е, хӀара е, аьлла хӀунда ца хехца. Может, иштта а хила, симуляция иштта а хила мега. Симуляция прошлого тоже. Короче, дика ду, айн су лоьхагӀа ма боху, сан цхьаьнакара аппарат ю ток еш, и симуляция ю, ток етта воллахь со. И елахь, хьуна разница ца кхийтира, ца кхийтира со муха бара. ЛоьхагӀа ма боху, сан карахь аппарат ю, например, бац ток етташ. Со белло ву ца бац цо. Ас ток еттича хилча, симуляция хир юй вукхунна? Я хьуна ток етташ ву, хьуна ю деш, ю деш, иза симуляция. Лазо ма еш, лазош вац хьо хьадийца. Не, лазош ву деш. ТӀаккха симуляция ма ца хуьлу. Симуляция ю-кх боль. Чувств. И симуляция ла уже он реальность ю-кх, тӀаккха он разница. И хьажа, и, например, ца, и шлем, и иза лелина а. Например, Oculus. Oculus лелина а. И муха шлем? А, ца лелина, цхьа юьйцу шлем. Мета ю-кх иза, фейсбучный, фейсбукер, хрен вац, короче, цуьнан ю-кх иза Мета фирма, Oculus бохуш. И хӀун ю анца, сон очкеш бахамаш вара дора, 3D. ХӀинца, например, ши джойстик ю-кх хьан цуьнан керахь. Лелош. До Apple яц, церан чун цхьа джойстик яц. А кхунна, например, ши джойстик ю. Юха по джойстик ши кнопкаш ю. Ажла курок ю цуьнан. Потом курок калси хьакхи цхьаъ кнопка ю, например, тапчи магазин. Муха хир яра? Иштта вертош. Иштта кнопка ю, курок ю, и лакха тӀе гӀолла ю иштта кнопкаш. Иштта тапчи мукъа санна иштта буйна лоцу иза, дац? ТӀаккха дукха лелайо иза иштта, например, цхьа кхо пӀелг болу, цхьа обезьяна хуьлу, кхо цу чохь цхьа бере игра. И ай кнопкаш тӀе теӀуш шайна, а? Хьан куьйгиг хьожу хьо иштта, цу очкиш чухула кхо пӀелг болу куьг ду хьан обезьяна. И ахь хӀара кнопка тӀе таӀийча, магазин латтош санна яц. Например, бухара пӀелг саттабо ахь, курочный тӀе таӀийча, юккъера пӀелг саттабо ахь. Лакхара кхо пӀелг буьйцу ахь, буху пӀелгий, хьажу пӀелгий, юккъера пӀелгий. Короче, каждый кнопка тӀе таӀийча, иштта пӀелг сеттаха. Юха иштта дукха лелайо ахь, цхьа действительно, как будто бы, цхьа на какое-то время, цхьа уже и чувство ю, и кнопка тӀе таӀаяр, и дӀайолу хьаца, скажем так, как будто бы действительно ты просто пальцем движешь, скажем так. ХӀинца муха нийса передать дийр дара те хьуна? Иза цхьа опыт ю, ИбрахӀим. ХӀинца хьан долу куьг дуй, хьоьх дӀалачкъа, иштта цхьа коробка а хӀоттайой, резиновый куьг ваӀдуьллу. ТӀаккха оцу куьг тӀе мас хьокху, искусственный куьг тӀе. Цу хенахь хьуна гайта ца гойтуш вукху хьан дехьа долу куьйгана тӀе мас хьокху. Ша тӀе буьллу, вукхунах ша тӀе буьллу. Иштта и эксперимент чу йо, маха Ӏовтту иштта меллаш. Яхьой тӀе жӀов туху оцу резиновый. Цу моментехь ирх кхоссло кхин а гӀост уже. Шен долуш санна и куьг и чувствуешь хуьлу цунна. Примерно иза ситуация ю-кх иза. Ас муха объяснить дан валла хаьа, просто так как-то правильно это объяснить. Вот. А мозг дӀахьо, да, чу да, вот смотри, и хьан пӀелгаш юй, уьш саттуш шайна, а? Вот возьми вот сейчас палец, согни там большой палец. У тебя особое чувство, то есть ты его чувствуешь вот так, и вот так ты его сгибаешь, да? И ты не знаешь, по-другому можно его там ощущать или чувствовать его сгиб. Вот как есть, уже ты вот так привык. А когда ты на этом аппарате нажимаешь кнопку, ты в какой-то момент уже для тебя это тоже нормальным чувством считается, что и кнопка, и тайр дуй, вот именно и Ну, а можно кхетсойцум. И, например, хьо онкарни а дац, вверх хӀу цунах ногами, онкар воли, он наоборот го нахах гой, например. Кхетий ас хӀу бах? Да, да. Хьо дуккха лели, иштта хьуна и картина нисло-кх, кхетий? Ну, вай дуьнен чу девлча, иштта вукхара йирзина хуьлу вай дуьхьал. Потом юха дӀанисло иза. Жима младенец хьо бер долуш хенахь. Я слышал, цхьа очкиш ду, уьш тӀе а доьгӀна, хьо лела волавелча, ункар дирзина очкиш ду уьш. А уьш лелийча, юха дӀанисло кху ши бӀаьрг, иштта юха и очкиш дӀадехча, наоборот, ункар гуш иштта пал хуьлу бара. Да, да, да. Мозг иза хьан лууш а, и нис йоху цо, одним словом. Цундела со ала гӀертарг ду и цхьа вот на этом, да, на виртуальной реальности ты можешь как бы цхьа параллель провести ело, что тоже как бы цхьа симуляция санна, да? Реальный мир, он вполне может быть как симуляция. Например, вот сейчас возьми, согни большой палец. И ты смотришь на него, видишь, как ты его сгибаешь, и у тебя особое чувство его сгибания. То есть ты вот чувствуешь определёнными нервами руки там и мозгом, что вот ты его сгибаешь, и вот такие у тебя чувства его сгибания. А потом возьми в руку этот джойстик и нажимай на эту кнопку. И у тебя другие чувства, то есть ты чувствуешь эту кнопку, как ты её нажимаешь, и знаешь, что ты её нажимаешь, эту кнопку, и видишь её вот так на этом джойстике. А когда ты этот шлем одеваешь, ты кнопку, как ты нажимаешь, не видишь. И вот это чувство у тебя-то пропадает, как бы, что ты кнопку нажимаешь, а как будто бы вот это чувство нажатия кнопки, оно и есть нормальное чувство сгибания пальца, понимаешь? Можно если объяснить, как это ещё лучше объяснить, я не знаю. Уже полностью эта игра чу волу реально. Это да, просто ты, вот, ты можешь параллель провести, например, что ты сидишь где-то в кабинке и нажимаешь какие-то кнопки, но так как в этом мире реальном ты не видишь этих кнопок, но вот это осязание своих рук, своего тела, его передвижения, ты считаешь таковым. Но вполне возможно, что ты где-то в кабинке и вообще какие-то кнопки сидишь, нажимаешь. Ца как бы параллель, я лох, что с ума. Вот. Просто вот это осязание, это ощущение, так как ты своими глазами его видишь таковым, без кнопок, без ничего, ты уже привык, что это именно вот так вот. Кхин цхьа хӀума ду, хӀинца дӀахьаьжча дика го-кх вайна. 10 метр генахь дерг шадерг цхьа чётко картина хьаго-кх вайна. Зрение дика ма ю шун. Фактически область острого зрения, цхьа 10 метр пена тӀе дӀахьаьжча, цигахь цхьа сарташ дукха даьхкина. Мел меттиг ю аьлла хета шуна? Действительно, цӀена гуш дерг. Дела, иза ца хаьа. Ну, вайн гуш йолу, по факту вайн хьагуш дерг 2D го-кх вайн. Просто уже мозго и дальности шайга в 3D превращает только. Ну, иза бинокулярный ши бӀаьрг болу дела ю, 3D хуьлу цунах. Уьш хӀинца ас бохург, вай хӀинца пен буй, 10 метр генахь, пена тӀе вай дӀахьаьвсича, вай бӀаьро лоцуш йолу и область острого зрения чётко гуш ерг, можно считать, го буй баьккхина болу, 17 сантиметр диаметр йолуш, кхин а яц. важиг муть ю, периферийное зрение, там, область жимма яги ю, а мозг начинает дёргать глаз туда-сюда и рисует вот эту всю картину. Мозг великий обманщик. Ну да. Да, хӀора бӀаьрг чохь слепое пятно ду, и пятно вайна гуш ду, амма мозг умудряется затереть его, къайладоккху цо. Слепой как бы меттиг ю, и мозгу дорисовать ду. Я юьйцуш лем хьаьжжира со, дӀаван чӀогӀа интересно хӀума яра иза. Бакъалла цу чу волуш санна хетара. Волвала йиш йолуш ма яра и, дӀахьош, схьахьош, цхьа-цхьа Ӏин дуьхьал чу вожан кхуьйруш и. Дукха ловзам ца йира иза, бакъ дийцича, потому что самукъане яра и хӀума. Цкъа ца гина хӀума яц, сан чу уьйр бах, мозган чӀогӀа, вот, реализовать ян хала, и дорисовать еш йолу момент яц, уьш сбой лу бах, я. Со дика ца кхийтира хьуна аьлча. ЗӀаза, конкистадораш охьабиссинчу хенахь, говраш тӀехь, американский коренной уьш бац цигара, царна уьш цхьаболчарна вообще гина бац уьш. Цара дуьйцучу хенахь, даже цкъа гина йоцу хӀума заметить ца йо боху. ТӀаккха цхьаболчарна гинарг, и говрий, и так как одно целое гина царна. Хетий оцу дуьйцу? Хаттар муха ду хьан? Ну, оцу гон, хьан мозгана хьуна цхьа хьалха гина долу, шаьш имиджаш хӀу оцу сарташ дац, уьш ша хьан мозгана дорисовать дан атта ду, хӀунда аьлча хьан в памяти долуш ду иза. Хьуна даже хьуна тарло-кх хӀума дуй, и хӀара ю моьттуш. Иза цхьа картинкаш хуьлу-кх, и гойтуш цхьа хьан мозг Ӏехош. На самом деле, цхьа пять-шесть дельфинов ю уьш, вовшийн хьарчийна йиллина, арцийна изображение, йоӀ сурт ду, хьан гуш, хьан бӀаьргашна сразу йоӀ сурт го. А хьо леррина хьежа волу воьлча, на самом деле, цигахь йоӀ сурт вообще да, дац, цигахь масех дельфин ю го баьккхина, короче, хьарчийна. Хетий, иштта, цхьа мозг яц, и цо ша дорисовать еш ма ю дукха моменташ ду вайна, я, ну, кэш яц компьютер чохь. И чуьра, короче, хьайн времена чу загнать йина йолу сарч юна хьан дуьйцуш, компьютер закачивать еш, эрна лаца йигича, цхьа хӀума компьютер лиъча. Вот и тайпа моменташ хьан коьрта чохь ма ю дӀайоьлхуш. А вот уьш и конкистадораш, и испанцаш бац, уьш охьабиссинчу хенахь, и португальцаш, уьш охьабиссинчу хенахь, цхьаболу индейцашка цаьрга хӀиттина цхьацца хабарш дара, хаза цхьа гӀайгӀан. Тиша книгаш яра уьш, чохь дешна. Цаьрга цхьа, типа, цхьа интервью йолуш санна хӀумаш дара цаьрга хӀиттина. Цара уьш, цхьаболчара шайна уьш цкъа га ца гинера, бохуш дуьйцуш ду, вукхара шайна уьш одно целое говр тӀехь волу стаг вац, допустим, царна цкъа говраш гина ца хилла. Представь, цхьа йоккха животное ю, тӀехь Ӏаш стаг ву, а царна и как будто цхьа одно целое ю моьттина, кхин дац, и тӀехь Ӏаш вац, и говр, и стаг шайга одно целое ю моьттина царна. Нийса боху, вайн хууш дерг лоххуд уггаре хьалха бӀаьргаш. Иза мозг, то есть иза хьол древний обезьяний мозг ма ю иза, выискивание в листве хищника, хьайн йовзуш ерг лохуш. Иштта хила мегаш ю иза, царна и ца гиний, единственное, биъ ког болуш церан шен ма яра и цигахь цхьа цӀе кхаъ. Массарна уьш гина хилар яц, вайра иза. Бизонаш. Альпака яра вуй. Бизонаш яра, юха альпака яра вуй яра иза. Там эмкалх тера йолуш цхьа кегий хӀумаш яц церан. Цхьа уьш гинчарна, уьш цхьа къаьстина хир ю уьш, цхьа вообще уьш ца гинчарна, хӀун ю, мила ю кхетта ца хила мега уьш. Ну, тӀаккха уьш лелаш хилча, цхьана кепара бӀаьрла лоцур ма ю, ты будешь понимать. Я боху сурташ хаьа суна, со дӀахьаьжча, Цхьа хӀума го хьуна, юха дикка хьажа волавелча, кхин хӀума го хьуна цу тӀехь. Юха цара хотту дуьххьал хӀун гина хьуна олий, хоттуш цхьа сарташ ду-кх цигахь. И хьуна и дуьххьал гуш йолу хӀума яц, к примеру, иза цхьа сарташ ду, цхьа природа ю сурт даьккхина, а иза природа цхьа диччаш по-разному там нисдина ду уьш, а цхьа генара хьаьжча, цхьа адамийн юьхь ю хьуна гуш, мара, мажка, кхин важа дац, то же самое вай бутт тӀе хьаьжча муха го вайна цхьа болчарна адамийн юьхь го вайна цу тӀехь. Хьуна и адам хьалхе гина дацахьара, цуьнан юьхь хьуна гина яцахьара дуй, хьуна и сурт хӀоттор ма дацара, и цу тӀехьаьжча хенахь дацара? Дацара. Значит, и хьан мозго дорисовать еш ю-кх, шайгара, так, так, всё, всё, сиха, сиха ю процесс дӀаюьйцу. Так, всё, хӀара адамийн юьхь ю олий дац хьуна цо, так, олий, хьан коьрта чу изображение, информация хьайоуьйту. А хьо леррина хьежа волавелча, вообще цига цхьа адам дац, цига диччаш ду, цига лаьмнаш ду, цига цхьа цӀено ду, бӀаьрга меттан, короче, хетий, иштта дина ю. Эти смайликаш яц йохкуш йолу. Далеко же не человеческое лицо. ТӀаккха ши бӀаьрг, цхьа ши точки, охьахьаькхна цхьа цхьамзий, бага санна, и йинарг уже лицо. Юьхь йолуш санна хӀума вайна. Дуьххьал адам дуьнен чу даьлча, шен ненан юьхь гуш ю-кх цунна. Цу дийрахь хьадохур ду-кх иза. ХӀинца опыт яц, опыт передаваться дар ду иза, всё-таки эволюционно хьадолуш ма дай вай хӀокху, хьайн предкашийн опыт всё-таки реакция на что-то, ца дегош дерг дац, генетически передаваться деш дан ма дуй? Инстинкташ ю передаваться еш, а опыт, арам ца хаьа суна. Может быть, хьан генетически цхьа способность хьан дайший хилла иза, хьан хир ю иза, иштта аьлла хета суна. А опыт, это приобретаемый хӀума ду иза, как он передаётся, не передаётся, арам ца хаьа, скорее всего, не передаётся. Склонность передаваться деш юй? Ю де, склонность передаваться деш ю, хьан генетически. Ты же склонен к чему-то, и обязательно первые сигналы, от чего слаживается твой характер как человека, да, и что хочешь дать? Кхин а развивать е. Вот, хьажал. Хьан в течение твоей жизни, да, иза, хьо 20 шо кхаьчча, 30 шо кхаьчча, хьаш ма ваций хьо. Цул тӀаьхьа хьан опыт жизни дӀайоьдуш ю, хьуна цхьа опасный моменташ го, дӀаверза веза, схьаверза веза, кхоссавала веза, вада веза. Вай вуьйцург ма дадийча, не именно современный человек, а вообще среднестатистический, средний там несколько сот лет ваьхна ву вай вуьйцург. Иза хьажал, и ша дерриге, и цунна, и хӀума ша дерриге цунна извилинчу ма яхьа кхел, и чохь тур лело Ӏема хьуна, я машен лело Ӏема хьуна, говр лело Ӏема хьуна, я куьйга язда Ӏема хьуна. Шайра ши хьан чохь в мозгу вырезаться деш ма яхьа, и извилинаш, и нейронаш цӀийне я. Хьайн Ӏамар дац, кхел, хьайн мел долу хӀума Ӏамочу хенахь, хьайн куьйгаш леладар, жестикуляция, шайги, хьайн чохь нейронаш яц, цу чохь язъеш коьрта чохь. Да. И цо, и опыт набрать елли, дин долу берашна хӀума ду, кхочур яц, яц уже. Вот, и ду-кх иза. Вот в том-то и дело. Если культура у тебя, хьажал, просто эс ойланам ду, эс, может, на язина хила мега иза. Хьан культура яхь, короче, хьо 20 шо кхаьчча хенахь, хьан 18 шо кхаьчча зуда ялийна, короче, иштта 30 шо кхаьчча цхьа доьзал бо ахьа, всё, цул тӀаьхьа, короче, иштта кхиош ахьа. Представь, мел чӀогӀа ограниченный ю и тайпа культура йолу опыт ю. Ну, опыт, бераш хьалкхеваш, хьоьга хьажа хьош, лелор ма ю цара уже. Они же тебя будут учить. Ты уже приобретённый, ты уже приобретённый. А вот генетически передавать еш ерг, ты же дальше живёшь после 30 лет, дукха хӀумаш Ӏама а Ӏемаш, наоборот, мудростью ты накапливаешься до 50-60 лет. Да, свой опыт, он, по-моему, ты будешь, он учиться у тебя будет, у вас какая-то особенность будет. Он же молча до 20 лет так и не. Когда что-то можешь передать. Хьажал, стенвалина хаьа. Суна схьахетарехь, гӀазкхаша инзаре йоккха ошибка яьккхина аьлла хета суна, когда они брали вот этих крепостных в армию и держали их там 25 лет. Церан потомкаш ма бай революци яьккхинарш в итоге. Ну, спорно хӀума ду, ахь дуьйцург, цара революци яьккхина аьлча. Дуьххьал яьккхинарг февральская революция ма яра. Февральская революция ца хилча, октябрьская хир яцара. И то, и другое, всё-таки гӀазкхий бац, и он динарш, за 30-40 жуьгтий ван, цара ма дийр ма дацара, если бы народ не был смелым. Ну, февральская революция и буьйцуш тӀом болуш, цигахь дукха и вара, и пал хилла. Февральская революция, это мила вара цаьрга дӀа а воккхуш, шен сложить йойтуш полномочия царя, иштта буржуазная революция ма яра иза. У них всё пошло наперекосяк, как вот цул хьалха дуьйна оцу революционераш кегийна болу гӀужа барий. И это способствовало уже, дӀа ца яхьийра цаьрга иза. И чернь олу кху цунах, и меттах яьлла, цара движение яьккхира цигахь. Ну, хьал чӀогӀа тиша дара церан. Именно иштта генетически цара дина, большой вопрос аьлла хета суна, ахь бохуш кепара хила мега. Представь себе, хьажал, несколько десяток или, может, мел хан, мел латтийна цара иза, вот этот закон, армехь дӀавуьгу жима стаг, и он 25 лет должен служить в армии, чтобы быть свободным. ТӀаккха освободиться дой, цо уже, можно, что мех, что уже взрослый мужчина освобождается из армии, возвращается или там на месте, где он демобилизируется, дуй, цхьа деревне кара, цигахь поселиться дой, шен цхьа молодой зуда яьлла, иштта доьзал болуш, иштта, на самом деле, иштта дӀадоладар ма дарий оха церан. Представь, каждый вот этот солдат, он служил 25 лет, короче, там отстреливался, убегал, догонял, короче, шайги и движение, шен чохь накапливать еш, и в потомство передавать ма йина цо шайги инстинкт. ДӀакхайкха ала долуш хила ца безара уьш ламанхо. Уьш, ну, сравнительно, кхечаьрга хьаьжча, суна даже хӀинца кара бу, бакъдерг дийцича, гӀазкхий бу, хӀуманна тӀекхуьуш, дешар тӀе а са, уьш Ӏовду бац хьуна. Вай ду хьекъал долуш, потому что мы тоже в этом котле варились. Но всё-таки кхечаьрга хьаьжча, гӀазкхий Ӏовду бац хьуна. Хьо дуьнен тӀехь массарел хьекъал долуш хила ца безара уьш аьлла бахара аса. Амма массарел хьекъал долуш хир бара уьш, нагахь санна цара нормально вообще пачхьалкх дӀанисъянехьара. Даже в Советском Союзе, главное, оццул, после всей этой революции и так далее, шайги пал хиллачул тӀаьхьа, после сталинских репрессий, представь, шайги кура чекхбевллашехьа, всё равно, и церан образовательная система, и хила езачуьнга хьаьжча, по сравнению с Индией, там, даже вот с этим Китаем и так далее, цаьрга хьаьжча, всё-таки гӀазкхашка хьекъал долуш нах бохург хьуна шорта. Ну, кхин совбаьлла бацара, массанхьа дерг хӀара бу церан процент. Даже хӀинца хьажал, хаттарш дац, хӀинца, к примеру, стен ойла йой, даима задуматься до ас. Уьш хӀунда бовлу церан и хаттарш, и нах дац? Откуда они там взялись? И хӀун цхьа магнит ду уьш берриш и тайпа нах цига притягивать беш? ХӀунда бац кхечеран иштта дукха хаттарш, кхин хӀуманна тӀекхуьуш, даже хӀинца машенаш йолу цхьацца хьоьжуш со дац шорта YouTube каналаш. Цхьа баккъалла цхьа, волу цхьа безнадёжно в электронной системе галъяьлла йолу машен яц, даже Теслаш даеш бу уьш, хӀинца представить де. ГӀокхахь, аренца, и тайпа галаьлла машен вообще кега ца йо сразу дон, полный, короче, я хийца бен езаг кхуьйцу. И цара тӀе а буле, Ӏоттоле до, та йо, и оцу платныш кхин йо, уже гумш яц, тӀекхуьуш и цу ман. От безысходности я хийца ламал. И тайпа безысходность кхечанхьа ю, Индия ю, кхечанхьа ю, страны третьего мира, Россия ю, цу шима ю, Африкан мел ду-кх и тайпа пачхьалкхаш. Представь, африканцы, да, с крайности в крайности дехьа лелхи вай. Эц африканцы юкъахь бац иштта нах, вот, и цунна вай лоькъус даже. Олу пакистанцаш бу-кх, цара дийриг, хӀун дуьне да, дийриг, ца дийриг хьадоккху цара. Оцу шайн уьйтӀа вахьа ховший цхьа, тӀом тӀе ховший, когаш са хьалоцу хӀума. И пакистанцаш эчиг тӀехь ремонт ю цара, еш го отливать еш, и у еш, и дийла ду цара. Но ас юьйцург, и къематде хьекъал оьшуш хьал ма дац, иза мало ца йичхьана, далуш хӀума ду, и эчиг отливать еш, коленвалш, блокаш отливать еш ду, и цӀа боьха кузнехь. Ну, хӀокхара лелош дерг, это электроника ма ю, ас юьйцург, иза, там уже другие мозги нужны. Хьажал, тидам бийла, шайн цхьа хӀума яц хьуна цара, амма цхьа кхеча дийнарг ю цунна, технологи тӀаьхьа кхуьу, и ремонт йо цара. Пакистан буьйцу? ГӀазкхи буьйцу ас юха. ГӀазкхи северный. ГӀазкхи буьйцу со, но пакистанский ремонт, иш вайшимма хьалхарниг хьанна, это чисто грубый ремонт ю иза. А хӀокхара лелош яц, иза на самом деле вся беда у этих русских, суна схьахетарехь, церан и постоянно им не везёт с этой верхушкой, да? Оццул дукха ахча чутеттинера царна за эти 25-30 лет, чисто вот цхьа а хӀара ю аьлла, шайн еш продукт йоцуш, чисто вот на нефти. И шайн и верхушка яц, это нам повезло, что у них такая верхушка, и украинцам тоже. И верхушка церан нормальная, рационально думающая верхушка хила яра, шайн яхтанаш ца деш, шайн дворцаш ца еш, дерриге ахча ара а ца доккхуш. Цара и ахча на самом деле из России чохь изийна яра, представь, да, из России нах хӀун дара иза. Number one вариант. Вот именно. И ю, и церан невезуха. Церан мозгиш йоцуш дац хьуна. Церан постоянно цхьа гнилой нах хьалха а болий, цара и вот это стадо русское ведёт куда-то. И электрика хӀума юьйш, масала боху уьш. Ас, допустим, Америкехь гаража йина кху Стив Джобси, Стив Возникси Apple компьютер. Да, хьал 70-х годах. Цул хьалха чӀогӀа развитие йолуш хила боху уьш цигахь. ХӀинца бу цигахь ала мегар долуш, лучшие умы, можно сказать. Дика кхеташ. Ну, во всём мире электроника хӀума кхин башхалла хӀума яц. Тажим хьуна физики, математики йовзуш хилча, абсолютно ничего сложного там нет. На самом деле, ойла волчу, в области инженерии ас немцой бу да, гур нах. И суман тӀехь. Царна инженерия церан санна лакхара цхьаьна хила яц. Второй бохуш берш хӀинца хьалха муха дара ца суна, хӀинца второй бохуш берш японцаш бара, церан инженераш чӀогӀа бара, цара еш йолу техника чӀогӀа дика яра, любой аудио хилийла иза, автомобильная хилийла иза, любой техника чӀогӀа яра церан качественная. А Америка, нельзя сказать, что это монолитная нация, и моя цель, да, Америка, дуьнен мел долу къаьмнаш ду, в основном европейский къаьмнаш ду цигахь. Цундела церан выбор йоккха ю цигахь, и стаг вала дуй, цхьа стаг вала атта ду цигахь. Иштта Стив Джобс хилийла иза, я Google кхоьллинарш хилийла уьш, дац уьш, цундела цигахь преимущество. Америка дуьххьал Луна тӀе охьахи бийсанна уьш, семь-восемь миссий. ТӀаккха НАСА, мощнейшая компания. Ну, опять-таки, Марса Фон Браун хилла цигахь верг, ракеташ еш верг, немцо ву-кх иза. хӀума ву, всё равно ракета цига дӀа а дахийтина, цигахь охьа а доьссина, цхьа модуль цу тӀера дӀаяхана, цу тӀера цхьа дакъа цигахь а дуьсуш, юха хьала йогӀуш, стыковка а еш, юха а богӀуш. Цу заман чохь церан цу чохь хилла йолу компьютер, вообще хӀума йоцург ю, там сколько было, 4 килобайта оперативной памяти было. Оццул компьютер царна дӀа а бахана, уьш и болх бина цара. Мысль чӀогӀа йолуш хилла и нах. Хьажа, хӀинца мобильный телефон яц. Иза вай лелош йолу мобильный телефон в разы мощнее ю иза компьютерал, а юьйцуш йолу компьютерал. А хӀинца хӀунда ца боху цига? Дан дац боху, цигахь уже бахана баьхкина уьш, ахча ма деза цу гӀуллакхана. Тогда Америка выделяла деньги, правительство. Юха сацийна цара иза. Просто так в топку они кидали, СССР царна къийсалуш. Нет, цундела Марс тӀе дӀаоьхуш бу уьш. Трамп сказал на днях, 10 миллиард долларов ду цига выделять деш, и сацор ду аьлча, тут же что-то нашли на Марсе. Элай, кхин баш цигахь деши кхоллур ду, хьалха ца бахана, яра шу ради престижа ду, и Максим бахана яхьаш цига бахара. А чё планку не держат? Ду и вот, и цех. ДӀа ца доккху вопрос коьртачуьра. Уьш цига оьхучу цига цхьа вахана вац, а какой интерес будет им? Тратить деньги, кӀезиг ахча ма дацара цу вайна. Цкъа ваха, цкъа бахана бахана, короче, да, отметиться дина, тут был Вася, аьлла, короче, ну, и Нел Армстронг, ваха весан, вала вел, хьала бу, хьабаьхке. А кхидӀа хӀун дан оьхуш бара уьш цига? Уже хаа ма хаьара, царна грунт хӀун ю, кхидерг, важдерг безатмосферный ю, магнитное поле яц. Ша дерриге хууш я, ю, хӀун дан оьхуш бара уьш цига, да? Геолог ма ца вахана цига, хаьий хьуна. Цига оьхуш берш геологаш ма бацара. Вот учёный, первый учёный туда полетел, по-моему, уже в последнюю миссию полетел. Грунт всё-таки, я нам боху цара шаьш цигара, так, первый полёт цига йинчу хенахь сразу, даже до того, как они туда полетели, должны были знать, что там магнитного поля тоже нет. Так, и цига геологи валлалц, когда его трамвай хӀун дан вахкаш туда-сюда, это интересно. Амма церан дагахь хӀун дара, цара хӀун леладора. Шайн цхьа опыташ, цхьа хӀуманаш лелийна хир ю-кх. Военный нах ма бара цига лелларш. Хьенан, Яхьъя, точка ру вайза шун? Точка ру ву. ХӀара вац? ХӀара вац? Точка ру. Те ву ба, я точно ву иза. Ву, ву, иза ву. Хьерон, Яхьъя точка ру, Аднан Актар. И синкъерам хьуна Ӏомар бин бу тӀаккха. И посунный бет бу. И чу вайлан ма ву суна схьаэцарехь. Ву, ву, чу вайлан, ну, хӀинца нормально ша дӀакхоьхьуш хила дара. ХӀунда аьлла цуьнгара? Иза финансовый операцеш лелийна аьлла, 8000 шо хан тоьхна чу ваьлла моц. Оццул хан тоьхна шо тера ду цунна, 3000 лет. Маршалла ду массаьрга. ИбрахӀим, Михаил Лидини яр моц суна цунах лаьцна полный выпуск. Интересный йолуш. Гиний хьуна? Суна цхьа дика шо-те я ковырял, там дика дагана ца юкъуш. Цунах лаьцна мел долу хӀума дуьйцуш, сацкая сов компьютер йолу хьажуро. Иза сутенёр, сектант, цо ца лелош болх бисна бац. Йо тӀаьхьара и каран кара лаьцна, цу ахча даккха гӀур, Ӏадаллин цо. Ламанхой опыт передавать яр лаьцна дуьйцуш вара тхо, хьаьвзина бетта кхечи вайша. Хирург ву саг. ТӀаккха и хирург волуш дика, там даган операци еш хилийтар вай иза. ЧӀогӀа дика хирург ву иза. Цо дина долу бераш, тӀаккха сразу хирургашца ца дезаш цхьана дийша уьш боцуш. Иза цо дина долу бераш хирургаш хила ца дезара, но хьажалахь, и бераш цо хирург волуш деш ма даций дукха дерш. Даима и в молодости, да, дуй, уьш тӀаккха дӀаволу дукха таг, шен карьера тӀетаьӀӀа дуй, уьш, ну, вай хӀумаш иштта ду, даима. ТӀаккха иза дика хирург хилийта вайшимма боху, условияш хӀоттош. Цунах сразу хирург ца хуьлу. Из одномоментный хуьлуш, за один, короче, сеанс хуьлуш хӀума дац иза. Ас вайга юьйцург долгий процесс ю. Иза гӀаскхаш и цхьана поколени тӀехь дина дац иза, я кхечара, нагахь санна Ӏаш, масех поколени хийцалуьйтуш, цо обязательно цхьа эффект я ма йой, хьажалахь, хӀара хирург хилла, хӀокхунна, короче, дац кӀант, тоже деша а деша, хирург хилла, кхин цхьа йиъ-пхи поколени хийцалой церан, иза уьрс тӀехь, короче, белхаш беш. Иштта и цуьнан непосредственно и дӀабоьдуш болх болуш, короче, потомство пускать еш цара и хӀума дой. ТӀаккха, естественно, церан и, вайра и нейронаш яц, и чохь, цара всё-таки цхьа генетический модификацияш йо ма йой, она на склонности, да, лор хилла, он не может вообще, короче, узкая, цхьа маньяк хилла, там, будуй, на выхлопе через, там, шестое, седьмое поколение, вайн хаа ма ца хаьа иза. Но цхьаъ точно ду, боязнь резать людей, вот иза-м дӀаяьлла хир ю церан через несколько поколений. ХӀинца со школехь дуьйцуш волчу хенахь, хирург со валор воций хаьара суна. Соьгахь дац иза. ХӀунда аьлча адамаш экъа дарий, йолу сайга аьттехьа, сайга лелор доций хаьара соьга. Адамаш бахьана, аьлларг, цигахь дешарца связанный ма дац иза, цигахь коьртаниг хӀун ду, и адам экъадар. Кхетий, вот это боязнь резать людей, хладнокровие, и ю хьан главное ахь заострить еш ерг ду в своём сознании. ТӀаккха ахьа и заострить йина хилча, хьан кӀанта йина хилча, кӀентан кӀанта йина хилча, короче, да, цхьа вот какой-то там у тебя обязательно потомок, вообще цхьа проблема йоцуш, адамаш хеда дийр долуш. Если аш дӀагӀур ду иза. ХӀинца вайна хаьа, допустим, саг цхьана меттехь Ӏаш ву, он куда-то переехал, организм приспособился к этому месту. Цигахь йолу яа ма ю цо, цигахь долу хӀаваъ чу озош ву иза. Вот и приспособленияш могут передаваться аьлла хета суна. Но вот этот опыт, цхьа деш долу хӀума, по-моему, это не передаётся аьлла хеташ ву-кх суна. Полный опыт передаваться дойла ма яц, иза хьалха любовь к скорости ю-кх вай, нохчий къаьстина, вот тӀехиъ йолу чехка хахкалеш ду-кх вай. Дукхахберш буьйцу берриш йина, цкъа а цхьа хуьлуш бан берриш цхьатерра. Иза чӀогӀа цӀегӀан ду-кх вай, машинаш чехка хахка, да, са хӀунда ду иза, ма-дарра дийцича? ХӀунда вай говраш хихкина вай дайша чехка. У нас вот это привилось в генетической памяти, вот эта любовь к скорости. И любовь, это не самое главное, не бояться скорости, ма дай коьртаниг. И ма чу склонность дуй, он генетически передаваться деш. Ты не боишься быстроты и скорости. И тут самое главное, не так, а тӀехиъ хӀума юй, хӀуъ хилийла, вир хилийла, мотоцикл, машин бен яц, а тӀехиъ хӀума чехка хохку. Кхета ца кхоьру. ТӀаккха ненан агӀор хьо йора, хӀинца ненан да говр хохкуш хилла, ден да говр хохкуш ца хилла, амма хьо говр хохкуш ву. А ненан агӀор предаваться деш дуй иза? Да, и хьоьга цхьана дац хьуна, и йийр йолуш гарантия ма яций, иза, с какой стороны ты возьмёшь генетическую память. Бер дуьнен чу далар, и это игра в лотерею ма дара дийча, масала, хаьаш ма дай иза, хьалхе дуьйна и Евгеника изучать йина ма йи нах. ХӀинца шайн цӀераш цӀийне, цӀераш йисина суна, цхьа чӀогӀа цхьа ирча стаг ву и вехаш волуш, цуьнан и подруга, цуьнца хабар дуьйцуш йолу чӀогӀа цхьа хаза йоӀ ю, ну, тупой ю. Эцу йоӀа боху, короче, да, цуьнга. Представь, если бы мы поженились, короче, у нас родился бы очень умный и очень красивый ребёнок, боху цо, да, типа, шен хазалла дӀа дия яра, хьан хьекъал дия де дара эцу бере. А вукхо боху, хьекъал долуш ма вай стаг. А представь, если это всё будет наоборот, это что за беда? Цундела, и вот, и смотри, и цхьана къомера хилча, и зуда, и ялийнарг, уьш берриге цхьана къомера хуьлий, в одном котле варились их предки, тогда больше шансов, естественно, и лотерейный билет, да, цхьа, цу дийр номераш мел кӀезиг хуьлу хьан, да, что вот этот ребёнок будет такой любящий быструю езду. ТӀаккха вай чӀогӀа скорость дезаш ца лахь, чемпион мира ца ваьлла вай цхьа машен кхоккхуш чехка. А, вер вара, вер вара, если бы мы были в этой среде. Ю проблема. Вай чемпионаш болчахь дацара вай. И чемпионаш болчахь вай цу пачхьалкхехь хилла. ХӀинца вай хьалкхуьуш йолу молодёжь, хӀинца Европехь, кхечанхьа Америкехь хьалкхуьуш йолу молодёжь, хӀинца бойур бу, хӀинца вай дуьненна гойтур ду хьуна чемпионаш муха хуьлу, леташ тӀехь болчарна чемпионаш уже хьалабовла, потому что это легко пробиться в это, дуй, леташ болчарна юкъахь. А вот машинаш тӀехь кхечанхьа, цу тӀе, короче, потихоньку дехьавала везаш ма вай, хьан дац, хьан и школехь кхечанхьа, вукханхьа проявиться до, а футбол юкъе, ну, суна дойуш уже сан хенарш нехан бераш ду хьалкхийна уже футбольная лига юкъахь ловш. ТӀаккха иштта вайн хӀинца хьалхе ма ду вай, дукха ма яц нах юкъе дойла. ХӀинца цара тӀом балар бахьана долуш нах юкъе дойла вай, и тӀом ца баьллехьара, вай до сих пор нах юкъе дойла хир ма дацара. Нохчий аьлларг цхьа ала гӀерташ вара. Дика ду, Ламан, хьо тӀаккха вай особенно хетий хьуна кхечу къаьмнашка хьаьжча? Вай характерная черта, муха вай цхьа къематде ам де адамаш ду эр дацара аса, но вай кхера ца ло адамех. И чӀогӀа дика ду вай. Иза хӀуманна решение принимать ян кхера ца ло вай. И кхера ца валар дац, и чӀогӀа важный ду. Кхерам, вообще кхера ца луш хӀума хила йила дац, но умеренно кхера луш хила веза, иначе вообще иза вевин дӀаваккхар ма хуьй. Но всё равно ша санна волу, короче, стаг вац, цунах кхера луш дац вай. И тӀехь вай выживаемость чӀогӀа лакхара ю в этом плане. Упёртый къам ду-кх вай. Оцу меттах довлий. Юха ца довлуш, до последнего дӀа долуш. Да, из треугольник юкъахь несколько сот лет Ӏаш ду вай иза, вот, в этом современной истории, османские, российские, персидские империи юкъахь зажатые лаьттина ду-кх вай иза карташ тӀе хьаьжча, иза средневековый карташ тӀе хьаьжча. Церан империш вай догӀу простираться деш хилла яц, го баьккхина хилла ю уьш, вай всё-таки и хӀун ду, и вай, и ма-дарра дийцича, и цхьатерра, и склонность йолу нах бац, и упёртый аьлла, и тайпа нах вай хилар бахьана долуш, церан роскошах Ӏеха ца делла вай, церан герзах кхера ца делла вай, церан мел чӀогӀа цара маьхьарий хьекхарх, кхидерг, важдерг вай кхера а ца луш, вай достойно вай сопротивляться дар бахьана долуш, царна юкъахь раствориться ца деш дисина, и ю шуна первый признак вай нохчий хилар, вай вообще нохчалла цхьа кӀезиг йиснехь вайна хьан тӀееанара, мел елахь, вай упёртый ца хиллехьара, вай тӀедеана хӀуманна кӀел дуьйшург хиллехьара, хӀинца цхьаберш санна дуй, бийшина бу-кх шу шайн мусулман охьа а кхоьссина, Аллахах кхерара, цхьа доккха дика хӀума ду моьттуш ву. ЧӀогӀа мощнейшая подмена понятий ю иза. АллахӀах кхера мегаш ду хьуна. Кхечунах хьо цхьа хӀуманах ца кхерарча, вот АллахӀах кхера мегаш ду хьуна. Поэтому, короче, и хьайн хӀумаш охьа а хуьйшуш хьо, иза дин тӀе дехьа а вуьйш дац, ма дерриг дича дукха охьа ма кхоьссина вай пользу ислама. ТӀаккха вот и иза аьлла дац, опять-таки, и упёртый хилар дуй, вот это нас и сохранило. Но и это может нас погубить. Ну, например? Ну, иза, и вай юьхьарлаьцнарг дац, вай къоман тӀедиллина. Оцу тӀехь вай дӀадолху, хӀара нийса ду бохуш дӀадолху. ДӀадевлла ду-кх вай. ХӀинца хьажал. Законна лайш дӀагӀур ду-кх вай. ХӀинца хьажал. ХӀинца хӀокху чохь болу нах бац, а чисто на упёртости, короче, да, и скорлупа пробить гӀерташ ду-кх вай. Вай упёртый хилар бахьана долуш. Вайн хӀун хала дара, короче, нахана дерг дукха ловзар бохуш, тап аьлла, короче, хьайна ца лаахь, ца догӀу, ламаза, нах болчохь, гулвеллачохь, цхьа лицемерие деш нах боху бай, цӀахь ца до, нах юкъа ваьлча, хьошалгӀа вахча до, и ламазаш деш, цхьа кхобуш доцчу ша марха кхобуш ду бохуш, пичча лелаш нах бовзар-кх суна. ТӀаккха хийла сигар кхуьуш, теннис лууш, со дакъа буьйцуш, малхе бутт болуш. И лицемерие яра. А вот вайна хӀара гӀуллакх ма-дарра довзича, вай и охьакхосса, хӀара палвиха, дӀа хаьича, со хӀума дацара, Алла охьакхосса, вай упёртость яц, и юкъ в этом плане, допустим. Так, цхьана стага и аьлча, ю кхиниг тӀе вокхи вевжа, иштта гӀуш кхечу ма, и тоба дац, тӀаккха вай нахана дӀахезаш ду, нах самаболуш бу, хийла телефон чу хабар дуьйцу, хьалха ас дуьйцу, хьалха дуьйцуш хилла долу хабар, я хӀинца тӀаьхьарниг нахаца дуьйцуш долу хабар, ас чувствую до, и нах вай гулдоьхуш хилар. ТӀаккха самаболуш бу и нах. Почему? Потому что какая-то маленькая группа стала поперёк всего вся, и потому что она упёртая. Ну, иначе как бы сам глупый был. Нийса далахь да ца, дӀагӀоьртина лаьтташ гӀуллакх вай. Царнекъам нийса некъ бохуш, кхузахь упёртый ца хуьлуш, ца волу. ТӀаккха и вукху агӀор Ӏорчал дӀахӀиттина цигахь ма буй, и нийса ду бохуш. Цу тӀера ваьлларг цӀергахь вогур вуй, хӀара важий бохуш. Тоже атта болх бац хьуна. Но и нах цаьрга нормально хабар цӀийний, перед фактом хӀутту беш бу уьш. Хьуна цо тахана дуьхьало ма йийр ю, со зайтешчух тӀе шу туда-сюда. Но ахь цуьнан коьрта чу уже семя заложить ма йини, что есть факты, которые противоречат тому, чего ты веришь, ну и тӀаккха ша дерриге ошибка ю йоккхуш ерг чохь, иза нахана тӀечийгӀар. Понял? И тӀечийгӀар, всё, и цуьнан хьайн самаваккхийтар уже всё, ша дерриге довш ду, он сразу нохчо ма вай иза, вай ма хаьа, упёртый ву иза. И цо сразу шен мостагӀа лоцу шена тӀечойгӀаниг. Цигахь, на самом деле, хьекъал хьалха а даьлла, лаца везаш вацара цо, вано гон жима стаг ву иза. И цхьа къанал старик валаре, мудрости накопиться дина волу. Цо, скорее всего, обращать внимание йийр яцара дуй, шен тӀечийгӀаш дуьйцуш долу хабар, ма палцуьйчу, ма-дарра дийца, по сути, дистхили вай, а дуй, цу тӀе дӀадохкур дара хабар. Но шен тӀе цхьаъ чойгӀучу сразу, короче, иза дуьхьал на дыбе хӀутту иза дуй, короче, иштта дӀадолу, и хӀума дика дац, и чӀогӀа дуй, тӀечийгӀаш, короче, и стаг самаваккхийтар, иза, цунах цхьа эффект лур ю аьлла ца хета суна. ТӀаккха хӀунда чийгӀаш ву и тӀе? Ша селхана хилларг вицвелла цунна. Вот и объяснить дан гӀертар, хӀокху ца гӀуллакх ас, масуьтта зу элира, представь себе, хьо доцу цхьа дурки чохь хилла хьо, дац кхечаьрца цӀене. Иза дурки чохь болчаьрца цӀене, короче, хьо и цхьана кепара цхьана чу а веана, хьоьга дийцар ма, хьан хьекъал хьалха а даьлла, хьо иза дурки чохь хенна араваьлла, иза хьо иза дурки тӀех мосазза волу, короче, эй, чохь хевшина Ӏаш ю шу, Ӏовдалш, хьеравелларш, Придуркаш, идиоташ бохуш, хьо кора волчу мохь бетташ санна, тӀехь вуьйш волчу муха дара, и санна ма дай. Уьш чуьра арабовлан кхоьруш санна, гӀуллакх санна поведение нийса кхетий со. Ну, получается, иштта хила ма хуьлу иза, иштта кхоьруш болуш санна, наци, со сайхен араваьлла шу, короче, чохь Ӏеша, шу гатте шу чохь латтор ду, шу боху санна нисло иза. И долуш-м ду вайн юкъахь. Вай Ӏалашо, уьш чуьра арабахар ма яй, ма дагадича, чуьра самабахар, и чохь, и дурки чохь болуш буй царна хаийтар, царна шаьш дурки чохь дуй ма ца хаьа, ма дагадича. А иза хьо тӀечеш, короче, тӀе мохь хьоькхуш, идиот, короче, на, дӀаяьлла, схьаяьлла, вай, Ӏуьйран дурки чу бохуш, Ӏийча мукъар ма дац и. Схьахьаьллалц, уьш хӀора куьг лаьцна, аьрте гӀуллакх ду аьлла ца хета суна. Гайта дезарг, и йоцург кхин а дахар ду. Хьалха хилла дахар царна зӀе йолуш. ЦӀена а болуш некъ буй, и некъ гайтар ду, хӀоран куьг лаьцна ара ийзор хӀокху хир дац. И некъ хиларе, и ойла йиш хиларе, и хета суна Ӏалашо, коьрта Ӏалашо. Ма, каждый чун хьо, и хан йиъна хьо вер ма ваций, и шун, цхьацца вон ма ваций, и чу гучун аш. Массово чу бон байциге, цхьацца гучун яри ма, вайн, представь себе, мел дукха хан езар берши чу дагӀа, чу вонаг сама гуш, аьлла ма вай, цхьа ши бой чохь ца карийча. Массово, короче, каким-то странным образом чу дойла ду вай, хьалчу суд. Цхьаьнгге объяснить ца до, и муха нисделла. Да, скорее всего, старики были не совсем далёкого ума, и старики ж бац, а ши уже сон мугина, сурт, къам велен янца, набожный хуй, молодой волча, мухляля. А вай старики ж уже, бо иш потихоньку, короче, долуш, со стариков съедала рух, ишти бы сон, ишти объяснить ца до из-за того, что мы уважали, вот, старших. Так. Ишт, через несколько поколений, короче, и чудо ловит бунчу, аж долцу, долцу, аж. Ах, хӀинца, и чур, цхьана дийнахь, шина дийнахь укхаза долуш дале, цхьацца ара изина дойр дац, иза Ӏамаллар цаьрга цӀеннех царна дӀагайта беза, и боьхам цу юкъахь дуй, и вайн обязательно и боьхам дац, и тӀолла дер долуш дуй вай, из боьхал юкъахь ахари вайн карор дуй, суьйний кхиберш санна дуй, ваьш бу бац гӀаш, вай ши чой балош, ши веший гӀийсанаг югуш, кхидерг, важдерг дац, мел ду непристойный хӀумаш дац, уьш ша дерриш вай ваьш как своё родное, вай тӀелоцур дуй из нахе. ДӀахаийта ма дезий, но чӀогӀа аккуратно дӀахаийта дезаш ду из. Церан я хабар дуьйцу, тега логика, кхетар хеташ ду, и мичахь юкъа дац, уьш ца тонкий бу беш болу бу хьа, цхьа топорным образом, дӀаелан, схьаелан бохуш, цо хӀуккхар долуш дац. ХӀинца вай раса цу чу довла, вай къам цу чу дала. 30 шо хьалха доладелла гӀуллакх ду иза. 200 шо хьалха дуьйна бина некъ хета суна бехке. Жим-жим кечъеш, кечъеш, кечъеш. Берте кхаччалц хьадарина ю, раса сигнал ма тоьхна, лахьдина чуьра. Да, иза го, ещё в 80-х годах, ну, конец 80-х, да, всё-таки, мел ду вадар ду суна. И массери из керта, и цхьа дада варх ламаз деш, дада, баба, ещё, и цхьа ламаз деш, стаг вацар, и из, ну, из молодой родительш бацар, и тхайниш, и тха накъостий, со хенар болу, бери, родительш, цхьа из ламаз бала болуш боцари ха, суна, иш от силы хаба, цхьа кхо марха кхабар цара. А вот в 90-х всё, ша бериш е, не то, что там твой родитель, ваш шо кхаьчча уже со ламаз дӀахӀиттош вара. Аха, и иштта дӀадоладелира, и вай, и ша дерриге хӀун дара, как будто и совет Ӏедало иштта таӀийна долуш санна, къам дац, иза дин тӀехь дӀа ца хецадо, ю чу школехь, короче, там, Дела вац бохуш, аса, и вот чеги, и негатив гулъеллера. ТӀаккха и рас аьлла, короче, хеца а делла, о, свобода, короче, да, вероисповедание свободное хир ю, хӀара хир ю, важа хир ду, вместо французского, английского в школе арабский мотт Ӏамабойтуш, хӀунда дагадогӀу, муха хийцадара и оха. Иштта цхьа муш хадда вир яц, хийцаелла, иза кеппара и маневр яра вай цигахь. Ма-дарра дуьйцуш хиллехьара, дуй, цу хенахь хотя бы, дац, ма-дарра хӀинца вай дуьйцуш долу хьал дац. Цу хенахь иштта хьадаьлла, хьагучудаьллехьара, цхьа шанс яцара вай, тӀелоцур дацара, суна хаа дацара. Вай кхечу кепара дуьйцуш дара. ХӀинца даже и веанал, середина этих 90-х веанал и Фатхьи вац. И цо эллехьара, дуй, хьажал, хӀара сан хӀусамнана ю, соьца хӀара Фатима, хӀара сан шича ю шуна. Короче, шу Ӏадаташ цхьа дош яц шуна. Вай шичой балош, короче, вешех йиснарг ялош, короче. Иштта дӀадала дезар долуш ду шуна вай. Вай сан, и ду шуна цӀена дин бохуш, хьадийцинехьара вай, и тӀелоцур дарий? Делан ламанхо, вай уже муха цунах, Рубикон был пройден олу, муха уже юхадолу меттиг яцара моьтту суна цигахь. Вай бусулбаш ду бохуш, хӀора и марздина, и цхьа ма аллара, и совет Ӏедало маг ца дой, иза важа маьждигаш ца дойтий, хӀара важа бохуш. Гуттар а вайна и марздина, дӀа а даьхьна, оцу бага кхийсар, кхин вай тӀом баьлча, вообще галдевлла, хьера а девлла, мича доьлху ца хууш, бӀаьрзделла. ДӀа чулилхар, ша долу къам дагӀа дахана цига. Иштта боху суна, нийса ма-дарра ца дийцина дера, мара дийцинехь вай ден дайш, церан дайш тӀелаьцна хир дацара иза аьттехьа. Цхьанний девзаш дацара, еша хууш бацара, цхьа а вогӀий цхьаннара, гӀумкий валахь, цхьа церан молланаш хилар вайн дажош берш, я вайнаш цига дӀа а боьлху, цаьрга Ӏамадо хьабогӀий. Абсолютно хууш хьалелийна иза, цхьа ду бохуш, Ӏехабелла лелийна-кх цара иза. Представь, нет, 20, нет, 30 шо лахара а даьлла, и Фатхьис и хабар дийцина дуй. ХӀинца просто стен олу, даже спустя 30, ой, за эти 30 лет дика шорта, короче, дин чу доьхкина ду вай, дукха хӀуманаш хаа, и цунах цецдовлар, короче, да, иза тӀехула долу цу хӀуманна. ХӀинца вайна гучудаьлла долу хӀума дац, хӀинца Фатхьи, шен хозяйка, шен шича юй, цхьаьнгге ала ца олуш, и нах лебина хиларе, тасай вай хьехо даьхча. ХӀинца и хӀокху сахьтехь даже вай цецдуьйлуш ду вай иза гӀуллакхах. А в те года, дуй, в середине 90-х, и цо и иштта ма-дарра хьадийцинехьара боху аса. Представь, эй, хӀокху тӀе доьлхуш ду шуна вай, аьхре хӀинца гой шуна соьх хилар, иза Ӏарбоша юкъахь хьалакхиъна, короче, соьх хилар гой шуна, хӀокху сан шичина соьга я эхь ца хетта шуна, суна хӀара яло эхь ца хетта шуна, сан гергарчу наха соьга хӀума ца аьлла шуна, аса хӀара ялочу хенахь. ХӀокхун наха, гергарчу наха цхьа, абсолютно цхьа а дуьхьал воцуш, иштта паргӀат, короче, оха тхайн зало дина шуна, вай иза тӀедоьлхуш ду шуна, хӀара ду шуна цӀена дин бохуш хьадийцинехьара, хӀун хир дара цунах цхьаьна чу? ХӀун хир дара, хаьий, Шамиль Басаевс дийцинарг ду, и бусулба дин чохь хила йиш яц бохур дара-кх вай. И хир дара цунах. Вай бусулбаш ду бохур дара-кх всё равно. Ну, то вай нохчий, цу тӀе дахка, вай цу тӀехь цӀена дин дац чу дохуш, Фатхьи вайн цӀена дин дохуш ма веанера, суфизм, муфизм, короче, цхьа чот яц. Да, первый главный ваххабист ма варий, ма дадича. ТӀаккха и всё-таки корта хьабелла болу нах бац, цхьа кӀеззиг чохь хьаелла хӀума йиснарш буй, боху буй вайн юкъахь уьш. Иза хенахь уьш всё-таки самбойлхар бара-кх уьш, дац, и суфизм йоций, и ислам дин, на самом деле суфизм ваьш туркоша цӀена придумать йина, ваьш квадратный дин дарий, а важа цӀенниг дуй, аьхре вайн чу догӀун дерг. И иза Фатхьис дохуш дерг дуй хуур дара-кх нахана цо, и вахар дара-кх цунах, и гучудаьлла яра цо динарг. Проблема хӀун ю гӀай хьуна, ламанхо? И молланаш, хьо деша а деш, те же самые, цо Узбекистане дешаш, юха тӀехь, и конце 80-х деша бахьа возможность йолуш аца Ӏарбо пачхьалкхаш бахана, хьабаьхкина вай чохь кийча молланаш бара-кх. И шадерг довза а девзаш, ма-дарра дӀа ца а волуш. Орччалла и оьшучу хенахь, и карлаца и гӀуллакх аьлла лаьтташ бара-кх уьш. Бацара ала? Уьш-м хилла хир бу иза, суна даг ца далахь, всё-таки допускаю, хилла хир бу уьш. Ну, ас боху, всё-таки хӀинца ду, хӀинца чу веана и стаг дуй, тӀаккха со и дӀа ца вало, цу ма ду, мел ду аьлча. ХӀинца чу веана и стаг, вайн дин цӀенниг ду шун дин, хӀара шу жазбанд, короче, шу хӀара куьйгаш вотнаш яц, шу хӀара пондуш лоьхуш, зуькарш деш, короче, хӀара дац шун дин. И шайн ерриге нововведение ю, шу и бахьана долуш, жоьжахате гӀур долуш ду, и ширк ду, шу цхьана кепара шу мел чӀогӀа покаяние йичи, шу цу тӀера довр долуш дац, шу вечно жоьжахатехь лаьттар долуш ду бохуш, хабар дуьйцуш лелла ма вай, суна цу хабарш дага ма догӀу вай, наха дуьйцуш Фатхьи, Фатхьи бохуш, бага а велла. Ас боху, и Фатхьи авторитет хир варий боху аса хӀинца. И ши ча ялош вений хиънехьарий. Кхайкхош лелла ма ца леллий иза, и хуучарна хиъна хир ду аьлла хета суна цуьнан ши чуьй. Ура, хӀара сан зуда, сан ши чу бохуш, ваьллина хир ма вац иза. Аша тешар вац хьо. И цхьана дас вай Нохчийчохь, бо нах вай цара цо чохь хабар дийцинарг варий, хьан бузийнарг. И Иорданера ву. Суна Иорданера хезира и хабар. Ну, соьга и хабар дийцинарг подтвердить дан йиш йолуш вацара, ша дийцинарг ша ваьхьа вацара, чохь хабар дийцина. Ну, хӀокхунна и Фатхьи вовзий хаьара суна, хӀокхо цхьа ши шо хьалха шена вовзий хаийтинера цхьа, мелком, ца хууш хаийтинехь, муха хаийтинехь, хаийтинера цо шена вовзий, вовзарий. Ну, кхидӀа хабар дуьйцуш вац. Ну, тӀаккха и вукхо и аьлча, делахь хӀара кхин чу ца вогӀу те хьуна, хоттур ма ду ас бохуш, со цунна кӀелхьара Ӏаш ву, мел дукха хан хаьа хьуна. Нохчийчохь болчарна ца хаьара, цуьнан догӀу цӀера и Иорданера и бельёш яц, грязное бельёш, уьш Нохчийчу хьаеана яцара цхьаммо. Цундела цхьанне ца хаьара. ХӀокхо Туш-ламас ша цхьаьнгге аьлла дацара иза. Кхечаьрга дуй, дуьйцуш хӀара а ца лелийра, хӀинца дийца волавелла. ТӀаккха и хууш дацара аьлла хета суна нахана, потому что и новость Иорданера хьаеана ю. Нохчийчохь культивировать еш яцара и цуьнан ши чу бохуш долу хабар дуй цхьа хьан. Ну, хилча, бусалба динехь мегаш ю аьлча, дӀадоьрзур дара-кх иза. Уьш цигахь Ӏаш бу, царна дика гӀо до иза бусалба дин. Ӏарбош магийна дуй, хууш дуй иза, туркош, Ӏарбош. ТӀаккха бусалба вай хилча, вайна мегар ду бохуш, хӀинца юкъадер ду хьуна иштта дӀадода. Иза уже цу тӀе Дела дуьйцуш ду вайн, дац ца хаьа, и залонаш, сан гергарчу наха юкъахь залонаш, сан маьхчой уже дуй, цхьа ненан агӀор бар, мегаш дара бохуш долу тардалийтина хӀумнаш ду боху уже. И долуш ду уже, суна хаьа иза. 10 шо, 20 шо хьалха долуш ду иза. Маьхчо олий, да, цхьа ненан агӀор яра олий, тардалуьйту иза, тахана ненан агӀор ю, кхана йолу ден агӀор хуьлу иза. ТӀаккха маьхча хилча, тӀаккха, дела, и ши ча, короче, иза, иштта потихоньку оьцуш тӀе ма оьций, оха ши ча, дела, ненан агӀор ши ча иза олий, ялур ю иза. Юха ши ча яло уже могуш даьлча, уже яхь ца хеташ даьлча, тӀаккха юха ден агӀориг хьаялор ю иза, уже тӀаккха дехьа-сехьа бен йоцуш хьакхен бу. Ахире цу тӀе дер долуш ма дай иза. Сан и цу тӀе даьлла дий те бохуш ойла еш Ӏаш хьуна, декхийш долу чкъор дуй. Цара уже магур дуй те аьлла. ХӀара тхуна магийна ду-кх бохуш да. Зхьажалан, хьуна иза цунна мараэккха ца магадо бохург дац, и уже ма дай, и яло магадо бохург, ма-дарра дийцича, хьуна подсознательно чудуьллуш хьуна. Хьуна хийра еш ю и хьашича, цунна мара ма эккха, потому что ты имеешь право на неё жениться бохург долу дела ма дай, и мара ма эккха бохург, вот и шайги, и шайтӀал дац цу юкъахь долу. ТӀаккха из молодёжи, из юхьанна, из кӀантана, уьш шаьш уже хердеш ду, уьш, ой, вайшимма мара эккха мегаш дац, вайшимма потенциально муж и жена ма дай бохург ду церан коьрта чохь. ТӀаккха эхари хил, ну, первое окно Овертона уже открывается, кхетий, система чохь. Ла, суьйли мотт хууш болу нах мичара буй баттий? Кара ца вогӀу цхьа. Де, нохчийн мотт Ӏамош, шайн суьйли мотт бицбеш бу кхара суьйли. Веди учу. Жи волуш. Цхьаьнга волуш. Хьанна вочи олуш хезира суна. ХӀун боху дагамза долу суна. Учёный заметить ма вин думал, что все хабар, я, ребята, парк, то есть, он выступил, что я знаю эту тему. Ӏийса юха дӀавижина вац. Ӏийса даим вижина ву. Самый интересный хабар дац иза, хьуна гӀерташ хабар да, Ӏийса ахьа алал аьлла, йиш йолчохь даим наб кхеттар ваша ма. Тховса дерриге дӀабахана, чекх даийтина, хьо чохь дуьйцуш хабар ду, ХӀун ву тахана хехь? Цхьаммо векал вина ма вац ву. 35 сагам гойту сан хӀокхо. Суна 32 гойту. Обычно хӀокхунах француз ах борз вай. Или Ну, формат волчохь, йолчух тера ду дӀайоьдуш эфир, чу де борхар бу. Онда болх-м цигахь бу хьуна. И чохь хуьлуш вуй хьо? Сан наггахь чу гӀур ладугӀу ас, иза гӀазкхийн маттахь вистхуьлуш хуьлу цигахь дукха хьолахь, цига-м юкъа гӀортийла хир дац олуш, цхьа жимма ладугӀу дукха ца Ӏаш. Но самукъане хӀуманаш дуьйцуш хила-м хуьлу цигахь. Ну, цхьа веза, 26 стаг ву чохь. Нохчийн мотт буьйцуш самукъа долуш, хезаш ладугӀуш. Живой адамаш къамел деш самукъане хуьлу. Хьо нагахь юкъа гӀорта йиш йолуш. Сан да вара транзисторный радиоприёмник буьйсанна са хиллалц ладоьгӀуш Ӏара. ТӀаккха хьастагӀа хаьттинера ас, хӀун ладугӀур Ӏа аьлча, Радио Свобода яра, и цаьрга ладугӀур ду-кх хьолахь. Авторханов кхуьру бахара цу хенахь, цӀа дечиг пондар локхуш, музыка а яьлла, нохчийн маттахь вистхуьлуш. Цунах чӀогӀа самукъа долуш я бара, цигахь долу хьолах лаьцна дуьйцуш, вуьшта кхуза Советский Союзехь дийца йиш йоцург охьадуьйцуш. Цхьа националист вара сан да цхьана хенахь. Шен оцу Казахстане волчу чекхваьлла. Цигахь и бала хьегна хуьлийра, вежарий леш а гинера, йижарий леш а гинера, мацаллина. Шайн цхьа хӀуманаш дара церан. Цигахь кхуза цӀера дӀабаханарш, цигахь бинарш, бо бисинчеран шайн кепара отношени яра оцу гӀазкхашна, оцу совет Ӏедална. Уьш цхьа самукъанех дӀахаьдда цхьа тамашийна, цхьа Ӏада бина бари дагадогӀу суна и бакъий нах Сибре. Цигахь кхетам чохь болуш цига дӀабигнарш, уьш ахьа ма боху бара чӀогӀа. Ирча сарташ гинера царна бохучу хенахь, хилларг, кхидерг чӀогӀа охьатаӀбар ма ду иза, психологически, хаза нехан санна, чӀогӀа давка хилира царна оцу хӀуманна тӀехь. Хьо хӀума йоцург, представляешь, байнаш санна оцу вагонаш чу лаьхкина, шийла ловш, ца ловш, къаьхьа-къематан некъахь леш. ХӀинца сан гергара саг, хӀара суна воккха саг вара иза, дӀавуьгучу хенахь, 17 шо хилла цунна, да, нана дац, хӀара йиши, ваши дара-кх дисина, боху дисина. И йиша еллера цунна. 15 шо долуш яра и йиша иштта еллера. И елле ца хоуьйтуш, хӀунда аьлча иза вагон чохь веллиг ваккхуш хилла. И дӀалачкъайой, цхьана кепара хьолйой иза. И чухула цара шмон тухуш, цхьа велла ца велла хьожуш, царах лачкъош тӀаьххьара гучуяьлла цара, хӀара тӀеветталуш, воьлхуш лаьтташехь, хьаяьккхина цхьана лайла ваккхой санна. Оцунах удар хилла вара иза, всю жизнь шен йиша юьйцуш. И паргӀат шега дӀа ца йолуьйтура цара бохуш. Иштта ирча хӀуманаш дайна бара уьш. Ткъа цигахь бинарш, цхьа кегийнаш, кегий болуш цига дӀабигина хӀуманна тӀехь, хӀуманна ца кхеташ, ца хуьйора. Кхетам чохь ца хилла уьш кегий болуш, допустим, эр ду-кх вай. цигахь кхиънарш, уьш шен кепара бара. Иза Ӏама алара, шина кепара бара уьш, цигахь бинарш а, кегий бераш долуш, до 10 лет уьш дӀабиггарш. ГӀазкхийн мотт бац, шера хаьара царна, цигахь шайн школе буьйлабелла. Уьш дина боху суна баккхий нах. Иза дешарна, кхечу хӀуманна дац иза хӀуманна тӀехь, вай продвинутый бара уьш, вукхарел дуй, царал хьалха, хьалхара поколение дуккха. Бара, оцу дешар тӀехь чӀогӀа къовсалуш бара хӀумаш оцу гӀазкхашца, царел шаьш тӀедара доций ховуьйтуш. Цу чӀогӀа интеллигенци ма кхиънера вай. Ци Дудаев, вот, примерно из Дудаев век, кхиберш, цара йина ма яра и революци, и вай цӀа иза. Независимость цара хьакхайкхийнера иза. Бала Ӏайшина нах ма бара уьш. Шайн аьтто ма баьллинехь, и движение яьккхира цара. ДӀадирзинарг муха дирзира хаьа вайна. Уьш бара-кх уьш, и поколение яра-кх тохабелларш. Иза Авторханов вац, и цуьнга ладийгӀинчарна хӀун дар ду те иза? Даима хӀотта ду бохуш Ӏара со. И дин дийцарий те цо, я шен вообще религиозный убеждениеш хьела йорий те цо? Религиозный убеждениеш цо шен цхьана меттехь юьйцуш ца хезна суна. Цуьнан киншкаш еша, еша ас. Цуьнан чӀогӀа дика яздина автобиографи ю цуьнан. Цхьана меттехь, хотя он медресе дешна ву иза, цо хьадийцарехь, 11 шарахь боху, 10 шарахь. ЧӀогӀа крутой медресе яра шайн боху, цо астрономи, физика Ӏамош яра, географи йолуш. Цо хьайна, представь, это до революции. Иштта, кхин, цо и цкъа хьехош хезна дац суна. Он самый молодой партийный работник был Нохчийчохь. ЧӀогӀа корта болуш стаг хилла иза. Иза кхета совет Ӏедал долчу хенахь, партийный работник волчу хенахь, иза религиозный убеждениеш кхидерг уьш дерг цунна хила йиш яц. Атеист ву бохуш дийна везаш стаг хилла ву иза. Ай цо церан карарбаьллачул тӀаьхьа хӀун хилла те цунах? Иза кхин интересно дерг суна. Иза совет Ӏедал долчу хенахь любой цхьана нормально балха хӀотталуш верг обязательно Дела вац аьлла, бо цига хӀуттуш вац. А вот церан карарваьлла, Западе дӀа ма вахана иза, через фронт дӀа а ваьлла. ТӀаккха хӀун хилла те цунах? Даима цунна ойла йо аса. Цхьана меттехь цо и хьахош хезна вац со. Бахьа еша сан автобиографи, кхийолу цуьнан белхаш тӀехь абсолютно религиозный тема вообще аьттехьа йиташ яц цо. Суна ца карийна цо, цуьнан шорта еша, еша ас уьш цхьана меттехь. Иза, тӀаккха в виде козырной карты дац в этом деле, иза лелош долу хӀуманна тӀехь, и использовать хӀунда ца во те, на самом деле, чӀогӀа мощный, и мой иза элемент, али вай цунах дуй, или аьлча нийса хир ду дац, не знаю. Ну, и ву иза Авторханов, хьалхе дуьйна араваьлла ву, пачхьалкхан, къоман гӀо дина ву, хаза шорта шен галочки, одним словом и ручкой. ТӀаккха и таг кӀезиг вуьйцу санна хета суна, дуй, ма-дарра дийцича, дукха дийца везаш вара. И го ваккха, совет Ӏедал белло варий, ша хьийзийча веддерий аьлча, цхьа пайда боцуш ваккха хир ма ву иза. Цуьнан заслуга шен ю. И ша хьийза а ца войтуш, тап аьлла, шен Ӏад инехьара иза, к примеру, али вай, цхьа хӀума хир доцуш, шен по карьерной лестнице мел вахана дӀавахийша волуш стаг вацара иза. Иза дуьххьал лоцучу хенахь шозза лаьцна хьийзина ма ву иза. чисткаш яра вай Нохчийчохь йоьлхуш, националисташ бу бохуш, хӀаллакбина бу дукхахболу и яздархой, поэташ, и политический деятельш буй, уьш шайн нохчалла хьала а вогӀуш, чӀогӀа таӀзар дина цара, дукха байина. Хьуна ма хаьара, поэташ, писательш дукха байина, вай интеллигенци чӀогӀа хӀаллакйина 37-чу шарахь, гуттар сийна цӀе хьайиллина цара. ХӀара иштта цу хенахь лаьцна хилла ву. Оцу яздина долу белхаш тӀехула чӀогӀа хьийзавина иза. Шен яздо-кх цо шен автобиографи тӀехь. Юха шолгӀа иштта хьалаьцна, хьийзош волуш, уже буьйцуш тӀом болуш. Юха дӀахуьйту цара, цхьа хӀуманна тӀехула. Шайн юкъахь чисткаш йолаелча дӀахуьйту кхара. Юха дӀа а хецна, всё равно ма-дарра ца дуьйцу цо, но цу Ӏедало шайна болх бан беза, иначе хӀаллаквийр ву аьлча. Исраилов вара, и волчу вуьйту иза. Иза оцу Ӏедало вахийтина аьлла хета суна. Цигара хьавеача дехьа волу-кх иза. ХӀокхара кхидӀа витар вац ша олий. Теркал дехьа а волий, немцоша царна дӀавоьду-кх иза Германи. Иштта яра цуьнан хьал-дахар цу заманчохь. Ислам, и хьийзийча ведда бохуш долу хӀума, и суна, цунах цхьа крамольный хӀума ца го суна цигахь, ша хьийзийча любойниг гӀудур ву, я гойтур ву ша, ши цигахь ши вариант ма яций, я вада ведда кхидӀа пайдехь хуьлу хьо, я эца вехвейтан, короче, мученик, герой хуьлий дӀаволу хьо иштта. ТӀаккха и что тут такого плохого, дуккха бу-кх хьийзийча бойду хӀокху чохь хабар дуьйцу нах. ТӀаккха вайн дуьхьал хабар дуьйцуш болчарна юкъахь мел ду бу уьш, шаьш хьийзийча боху да бойду. Но уьш Афганистане боху беш бара боху, уьш Европе ву бойду. ХӀара шен убеждениеш хиларе терра, допустим, хӀара на Запад дӀавахана иза, дуй, всё-таки он и правильно сделал. Хотя кхечу агӀор сторону Турции дӀаваха йиш йолуш ма варий иза, вадда гӀоттуш хилча. Некъ карор бара цунна, даже Европе араваьллачул тӀаьхьа Турция или Иордания дальше, короче, да, кхидӀа нохчий ма бай. Царна юкъе ца вуьйцуш, он всё-таки остался на Западе. Кхетий, и чӀогӀа важно хӀума ца хета. Важно ду дера Турцехь цо хӀун дийр дара. Американский университете, ну, цигахь кхоьллина ю-кх цара иза, Мюнхенехь яра и цхьана цигахь западный ФРГ. Цхьа американский институт яра, там он профессором шен болх беш вара. Шен автобиографехь дуьйцу цо, американцаша до конца его жизни ему не доверяли. Всё равно церан белхало хила мега бохуш. Коммунист хилла ву, цу юкъахь лелла ву, шайн даже Америке чу ца витина аьлла хета суна цара иза. Чу ца витар бохуш яздора цигахь, хилла ца хилла ала ца хаьа, но, по-моему, его даже в Америку не пускали, США. ХӀинца церан белхало хила там болуш, даже где-то он, может, допустил ошибку, цхьа язъян еш йолу хӀуманна тӀехь дац, не совсем корректно он там что-то осветил, цхьа церан белхало, вот меттехь ю-кх цуьнан подозрительный момент, цхьа хӀума дуза он цуьнан боху кегийна. Абсолютно суна гина дац цо бина болу белхаш тӀехь иза. Американцы всё равно боялись его. Ца тешара-кх уьш цунах до конца, хотя он профессором работал, и церан военныйш, и Ӏамош, церан послы туда-сюда, и церан Советский Союзе йолу система яра юккъера шена йовза дера. И партийный церан болх муха беш ю. Короче, типа шпионов они готовили цигахь. Послы туда-сюда, пресс-атташе, военный, хӀунех-мунех, вара цхьа институт яра цигахь уьш кечбеш. Иштта цигахь болх бина ву-кх иза. Ца тешара-кх, цо ша яздо-кх, ша ца тешара. Уьш церан ца теша бакъо ю, но если они предъявляли бы какие-то аргументы, хьажал, меттехь хӀара дина, а важа дина, поэтому мы тебя не верим, аьлла, цхьа весомый аргумент, цхьа дуьхьал яла шеларе, да. Так, цхьа хир дац цунах, да, и тогда, ну, не совсем такая блестящая фигура, белая и пушистая, без всяких пятен, аьлла дац, и хьесавеш Ӏад ду, ну, суна хьагуш долу сурт дац, иза хьоьга ладоьгӀча, кхечаьрга ладоьгӀна ас. И вполне-таки нормально хьалхаваккха мегар долуш дац, дӀаваьлла валахь всё-таки, шорта болх бу цуьнан бисина. И хьалхаваккха мегар долуш, вот Авторханов ву-кх, допустим, мичахь йигӀина цо дин, мичахь йигӀина цо хӀара кхидерг, важдерг. Вот, цо бина болу некъ буй, иза нормально бу бохуш, цхьа вийца там стаг ву бахара сан. Цо яздина долу белхаш дуй, уьш карла а догӀуш. Ас, допустим, цхьа кинчка ю цуьнан «Убийство чечено-ингушского народа» аьлла. Цуьнан царна аналогиш ялош, иза дика хилла яра, цо яздина цхьацца произведенеш, цхьа конспекташ еш, юкъа тухуш, чӀогӀа дика хир дара нийса боху. Суна дагавеана вац, иштта тӀеболу байт аьлла. Звук. Цхьа чӀогӀа цхьа уязвимость ма ю, лелош долу хӀуманна тӀехь. Шу бай хӀунда дац, где остальные были, шу кхаччалц, хӀара хӀинцалц мичахь дара бохуш долу хӀума дац. Вот на этот вопрос должен быть ответ. ХӀун метта хьажал, дукха хан ю, кхеташ долу метта, Авторханов ву шу болх беш ву, болх битмо. Метта хӀара яздина цо, метта хӀара дийцина цо. Мичахь хьехийна цо. Ну, Дудаев хьан ву, короче, я. А там есть прокол Дудаевс, короче, я, сунца из какого контекста это вырвано, хӀара пробовать дина, иза пробовать дина, шариат дац, сунца кхе, хӀун дийр ду, аьлла, и хӀума бахьана долуш, короче, зацепились за это, а жал Дудаевс долийна долу шариат ду, короче, кхидӀа хьадохьуш бохуш, уже, да, цхьа шарикатчикаш, цунах цхьа вайр, цхьа жеда некъ карийна царна, и хьалхаваьтта. А тут нету такой дороги. Цундела хоьттуш ду кхера соьга цунна, цхьа религиозный хьехийнера цо, а ца хьехийна боху. Значит, на самом деле... Суна ца гина хӀума ламан кхо цо дийцина, ца дийцина аьлла ца суна. Но цо йоьшуш суна гина дац цхьана метте. Юха карлам йоккхур ю, ас хьожур ву со. Цхьана метте, оцунна тӀетаьӀаш, цо аьлла тӀетевжина дийцина цхьа къамел дац. И чӀогӀа ценный хир вара кхунна стаг, иштта далахь ду, инсан са коьртачу кхолла ду, сон, иштта по силу своего желания ду кхо иштта. Хаа лаьа со, иштта хила хир ду аьлла, хеташ ву-кх со, да, са лаам бу-кх со, и цунна, и дин тӀехь и хила хир вац, ирса. Шен цхьа вера хила хуьлуьйту ас, иза цхьа проблема яц, иза каждый чун хила йиш йолуш ю. Но иза дин тӀехь хир вац боху сайн хӀун ду, и в политическом плане цу и хьалха диттина хир дац, как вот эти последователи вот этих наших недавних непонятных героев, ну и динан гӀош, короче, нах хьерадаьккхина, хьерабаьхна болу нах бац. Вот царна, короче, противопоставить вай йиш йолуш йолу фигура ю, то есть, парват. Аш цу могӀара хӀотто мегар болуш, вай 20-гӀа, 30-гӀа шерашкахь хилла болу яздархош буй, яздархой. Уьш чӀогӀа дика бу хьуна оцу могӀара хӀитто мегар долуш, церан цхьацца произведенеш юкъа а ялош, молланашах лаьцна, и долу хьолах лаьцна, юкъадеана долу оьзда доцу гӀиллакхаш дуй, царах дуьйцуш, дика произведенеш ма ю вай, яздархоша цу хенахь язйина йолу. По приходу есть. Ну, цаьрца проблема ю, чем, вот, какая разница между этим и вот этим, ну, уьш Советский Союз, они как бы, уьш вынужденный выбор, я думаю, мусу агӀор рассмотреть. Уьш вынужденный бар, короче, уьш Ӏедал кӀелахь бар, но Дела вац бохуш, но Ӏедал да царна дон, этим дамокловым мечом нависнуть сверху. Цундела цара шай, короче, аьлларг дина, а вот хӀара ма ваций совет Ӏедал кӀелахь, хетий, хӀокхунна дукха болу белхаш а берш шен, Западе а ваьлча, тӀехь шен луъу дин лело шен йиш йолуш хенахь, муьлхха дин хьегӀийчий цунна чекхдер долча, хьегӀа а ца деш, и ма дай самый коьртаниг. Хабарг зерам хьалоцу вай, цуьнан лаьцна яздина произведени Мухьаммад Мумакаевс яздина. Цигахь ю цхьацца моменташ. И молланашах лаьцна дуьйцуш, администраци кӀант вара, глава администраци кӀант вара долийнарг. Зелимхин вешин Да, иза йоӀ дӀайийлинарг, по-моему. И хӀуманаш интересно, хӀуманаш ду цигахь. Да, иза-м хьехош ду вай, иза мо чохь, шу хаттар тема яц, и хьехош ю, и чӀогӀа, действительно, весомый хӀума ду иза, шен, и цунца дуй, так самый волуш. Вот кхин масех дийзар вайн тайпана. Гулбийр бу-кх вай уьш тӀаккха. Коьртаниг уьш билгалдаккхар ду, кхидӀа болх дӀагӀур бара. Уьш дика хила, Ӏа дика хила, ладно, дистар ду вай, да. Со, да, бен, со.